Naturalny serek domowy, pyszny, aksamitny, delikatny serek jogurtowy. Znakomity na chlebek, tortillę czy do sałatki lub deseru. Można go wykonać nawet z mleka UHT. Wszystko pokażę w filmie. Zapraszam. Witam Was serdecznie wieczorową porą. Godzina prawie 23, ale robota dzisiaj bardzo lekka i w sumie niedługa. A efektem końcowym, co prawda za 2 dni dopiero, będzie pyszny serek jogurtowy. Wspaniałe smarowidło, smakowite smarowidło na chlebek. Może być o smaku jogurtu naturalnego, bądź z takimi dodatkami, jakimi chcecie, czy ziołowymi, przyprawowymi, czy też nawet na słodko, bo tak też można. Ale no genialny, wspaniały, cudowny serek, łatwo go zrobić. No, łatwo będzie mi go zrobić, bo w zasadzie mam trochę sprzętu do tego, ale powiem też, jak sobie z tym poradzić, kiedy takiego sprzętu, jak ja użyję, nie macie. Przede wszystkim wiadomo, że do wszelkich działań serowarskich najlepiej jest mieć mleko prosto od krowy, prawda? To jest genialnie. Jak go nie ma, to najlepiej mieć mleko świeże ze sklepu. Ale mam dla Was ciekawostkę. Ten serek da się zrobić nawet z mleka UHT. I to nie patrzcie na markę, bo to nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby to było mleko 3,2% i może być UHT i ten serek z tego wyjdzie. Ale żeby ten serek zrobić, najpierw trzeba wykonać jogurt. I oczywiście ja zrobię sobie litr jogurtu w jednym opakowaniu, ale jogurt robimy od lat. Od lat nie kupujemy jogurtu w sklepie, bo robimy własny. Jest lepszy i jest tańszy. Tutaj dam film z takiego jogurtu, jaki wykonujemy w trybie no przynajmniej raz w tygodniu, czasami 2 razy w tygodniu, bo dość sporo nam go idzie, a robimy 2 jogurtownice na raz. Teraz już. Kiedyś była tylko jedna. I jest to naprawdę lepsze jakościowo i lepsze cenowo, bo na przykład dzisiaj te mleka w jednym z dyskontów w promce dostaliśmy po 2,50 za kartonik. Oczywiście to nie jest codzienna cena, taką trzeba polować, ale termin ważności, wszystko jest ok. Taka promka była, można kupić. Czyli za 2,50 mam litr naturalnego jogurtu, jak go sobie zrobię sam. Serka jogurtowego wyjdzie troszeczkę mniej, ale i tak jak to się przełoży na ceny sklepowe, to i jakość mam zdecydowanie lepszą i cenę mam też zdecydowanie mniejszą. Dobra, no bakterie trochę jeszcze kosztują, trzeba doliczyć do tej ceny, no ale bakterii się używa naprawdę skromnej ilości, więc na długo taka paczuszka starczy. Szybko mówię, co trzeba zrobić, żeby już nie przedłużać. Potem jeszcze w narracji dopowiem dalej. Jeżeli macie jakikolwiek robot kuchenny mający zdolność podgrzewania i mieszania, jakiś tam kuchenny miks, już nie będę nazw rzucał, to super, to macie troszeczkę lżej. Ja tak zrobię, ja to sobie zaraz wleję mleko i podgrzeję je do 40 stopni mieszając. Zajmie to tam kilka minut, ale można tak nawet zostawić na 10, jak się porządnie wymiesza, żeby była równomierna temperatura. Jeżeli tego nie macie, żaden problem. Garnek na kuchenkę, delikatnie podgrzewać do 40 stopni i na tym poziomie się zatrzymać. Przepraszam. Za dużo gadam. Co dalej? W międzyczasie, jak to się będzie podgrzewało, do danej ilości mleka muszę dodać bakterii jogurtowych i ja akurat użyję tej marki, tej firmy Browinowskich, ale gdybyście użyli innych, to na opakowaniu na pewno jest napisane, ile ich trzeba na litr mleka dać. I bakterie powinny być, jak widać, to paczka już otwarta, bo używana, powinny być przechowywane w zamrażarce, a jeżeli z jakiegoś powodu leżą tam już kilka miesięcy, bo rzadko ten jogurt robicie, to dajcie ich 10% więcej. O ile paczka była otwarta, oczywiście, tak jak moja. U mnie takiej szansy zestarzeć się nie mają. Więc to wymieszam. W międzyczasie odważę bakterie. Wrzucę i będę przez kolejnych 10 minut mieszał, utrzymując temperaturę. I oczywiście, tak jak powiedziałem, nie macie tego typu pomocnika, to trzymać to w garnku, mieszać i chodzi o to, żeby te bakterie bardzo dokładnie w tym mleku rozprowadzić. I to są bakterie jogurtowe, nie wiem czy wspomniałem. Z garnkiem trzeba tu uważać.
bo nie powinno to przekroczyć 45 stopni. I tutaj grzanie delikatne. Można wstawić jeden garnek w drugi po to, żeby mieć płaszcz wodny, żeby lepiej panować nad tą temperaturą, bo zbyt wysoka temperatura może krzywdę zrobić bakteriom. Zalecana 40 stopni. Nie jest to wielka filozofia na kuchence indukcyjnej na przykład utrzymać taką temperaturę. Jak to już będzie uzyskane, czyli będą bakterie dodane i będziemy utrzymywać temperaturę i mieszać te kilka minut, żeby dokładnie je tam rozprowadzić, to potem już dalej wszystko pokażę w narracji, co dalej, co z tym zrobić, jak zrobić i będę też podawał sposoby inne, jeżeli nie macie takich możliwości, jakie ja będę wykonywał. No jogurtownica się przyda, jakakolwiek, taka czy inna, bo można to oczywiście zrobić jeszcze metodą babciną, bo należy cały ten proces tworzenia się jogurtu, a od tego zaczynamy, a ten proces trwa 8 godzin, powinien się odbywać w temperaturze 40-42 stopnie. I urządzenie typu jogurtownica, takie czy inne, do tego celu się nadaje. No oczywiście można taką temperaturę utrzymać w piekarniku, bądź w jakikolwiek inny sposób, tylko że wydatek energetyczny będzie dużo większy, bo te jogurtownice to mają tam śladową moc i tylko podtrzymują tą temperaturę, a są w miarę dobrze zapakowane. Nasze babcie z kolei grzały to w słoiku i potem ten słoik zawijały w kołdrę. I to siedziało tam przez całą noc zawinięte w kołdrze, w takim termoforze, po to, żeby nie stygło. I też się sprawdzało. Technologia pozwala utrzymać tę temperaturę pod kołdrą, niestety to powoli, ale stygło. Dobra, nagadałem się. Trzeba działać i pokazać Wam, jaki jest wspaniały efekt. Zaczynam od wlania mleka i podgrzania go do 40 stopni. Odważam około 1/10 grama bakterii jogurtowych. Dodaję je do rozgrzanego mleka i dokładnie mieszam przez kilka minut. Czas przygotować jogurtownicę. Jej elementy winny być utrzymane w czystości. Zobacz, jak to prosto działa. Raz naciskam i podpowiada się optymalny czas, który można regulować. Drugi raz naciskam i pojawia się optymalna temperatura. Naciskam po raz trzeci i urządzenie wystartowało, ale na razie je wyłączę. Powtarzam procedurę uruchomienia. Wlewam do pojemnika jogurtownicy rozgrzane mleko z bakteriami. I po wlaniu mleka moja rola się kończy. Zostawiam tak do rana. Poranek dnia następnego. Gdy wyznaczony czas upłynie, jogurtownica się wyłączy. Wcześniej zajmę się słoiczkami z jogurtem, który też wykonałem wczoraj. Teraz je wstawię do zimnej wody, a potem do lodówki. Każdy słoiczek to 170 ml jogurtu. A w tej jogurtownicy zrobiłby się 1 litr. Jest zima, więc wystawiam go na kilka godzin do wiatrołapu, a potem wstawię do lodówki. Tego samego dnia wieczorem przystąpię do zagęszczania jogurtu. Ten element też jest na wyposażeniu jogurtownicy. To taka bardzo gęsta siateczka. Do niej przekładam jogurt. Widać, jaki jest bardzo gęsty już na tym etapie, bo to porządny, domowy, naturalny jogurt. Jeżeli nie macie takiej siateczki, to użyjcie zwykłego, gęstego sitka i gazy, tak ze 4 razy złożonej. Jeżeli Wam się całość nie zmieści, to poczekajcie chwilę.
Zaraz miejsce się zrobi, bo jogurt uwalnia serwatkę i staje się coraz gęstszy. Pojemnik przykrywam i wstałem do lodówki. Kilka godzin później po raz pierwszy odlewam serwatkę. Jak widać, jogurtu ubyło. Serwatki nie wylewać, to samo dobro. Teraz już zostaje tak do rana, kiedy odleję serwatkę po raz drugi. Jogurtu znowu ubyło. Po odlaniu pojemnik powraca do lodówki i zajmę się nim wieczorem. Podsumujmy w skrócie, jak to było. Najpierw nagrzać mleko, dodać bakterie, wymieszać porządnie, wlać do jogurtownicy. Proces tworzenia jogurtu trwa 8 godzin, ale to nie nasza praca, tylko jogurtownicy. Jak to się skończy, to trzeba jogurt ochłodzić. Można w wodzie. Ja wystawiłem do wiatrołapu, tam jest prawie jak w lodówce. Potem wstawiłem do lodówki. Ten jogurt przełożyłem do tej siateczki i jak pamiętacie, było wtedy pełno. Ledwo co się mieściło. Odlewam. Na początku częściej, po 2, po 3 godzinach od włożenia pierwszy raz. Potem już można, bo to było wczoraj wieczorem zrobione. Potem można, odlałem po 2-3 godzinach i następnym razem odlewałem już rano. Potem w ciągu dnia odlałem jeszcze raz, no i teraz z pewnością tam jeszcze trochę serwatki pod spodem jest. Serwatka się nie zmarnuje. Można tutaj dodać teraz jakiś sok owocowy, jest wspaniały napój. Można to dodać do chleba, jak ktoś robi. Można też jakieś naleśniki na tym zrobić. Zastosować mnóstwo. Nie wylewać w każdym bądź razie. W najgorszym wypadku wypić na czysto, bez żadnych dodatków, jest bardzo zdrowa. A serek jest. Teraz czy ja... O, może by się to dało nawet zważyć ile. Dajcie mi chwilę. Przygotowałem sobie kuchenną wagę, to potem ustalę, ile mi tego wyszło, ale jest to bardzo fajny, bardzo gęsty, zaraz zresztą zobaczycie, i naprawdę bardzo, bardzo smaczny serek. Zobaczcie, zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo fajne. Teraz tak, o. Ja sobie pozwolę, może po kolei. Jeszcze Wam pokażę, ile tu jest serwatki na spodzie. Już teraz naprawdę, naprawdę niewiele. O. Tu mam kromeczkę domowego chlebka. Tu na domowy chlebek położę troszeczkę tego serka. Zobaczcie, jak to się ładnie smaruje. Piękna sprawa. Się ciężko powstrzymać, bo jest to naprawdę bardzo dobre, delikatny, aksamitny, smaczny. Smaczny w tej postaci. Chcecie go sobie teraz z czymś pomieszać? Z pieprzem, papryką, koperkiem, czosnkiem. Nic nie stoi na przeszkodzie. To już smak możecie sobie nadać. Ale macie genialny i o cudownej jakości własny serek kanapkowy. Można go też dodawać do różnego rodzaju sałatek. No, zastosowań jest mnóstwo, sami zresztą wiecie, że jak idziecie do sklepu, żeby kupić jakiś serek, to albo właśnie do zjedzenia na kanapki, albo jako dodatek do innych potraw. To wszystko można zrobić, a jest to genialnej jakości. Naprawdę super aksamitny, bardzo smaczny. No i w mojej ocenie tani, jeżeli dobrze kupiliście mleko. Dobra, ustalmy, ile tego jest.
400 gramów. 400 gramów to co na kanapkę, to co jeszcze zjadłem i jakieś resztki do wyskrobania tutaj. Taki jest uzysk z 1 litra mleka, czyli 40%. Bardzo dobrze. Im dłużej to będziecie trzymać, tym on będzie bardziej zwarty. Im krócej, tym właśnie bardziej rzadki. Przy czym, no, jak widać, to jest po dobie, jest smarność taka według mnie idealna. A jak ktoś by chciał jeszcze mocniej, no to można oczywiście trzymać dłużej. To nie jest koniec tego, można zrobić jeszcze inne rzeczy, ale chyba nie w tym filmie. Chyba opowiem to innym razem. Ta sama droga pozwoli osiągnąć coś więcej. Ale tak jak powiedziałem, to jest temat na inny film. A tutaj mam coś naprawdę pysznego i zdrowego. Domowy serek jogurtowy. Serdecznie polecam. Zapraszam na kolejne odcinki wędliniarskie, serowarskie. Dajcie łapkę w górę. Zostawcie komentarz, bo algorytm to lubi. Wszystkie łapki się liczą, wszystkie komentarze się liczą, nawet jeżeli to będą tylko zwykłe pozdrowienia. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Na razie, hej, cześć. Chcesz więcej filmów z produktami serowarskimi? Kliknij w kafelek widoczny na ekranie. Zapraszam.